Cikini ke Gondaria. Ku jadi begini gara-gara dia. Cikampek, Tasikmalaya. Hatiku capek bila kau tak setia. Na, na, na. Menyimak orang manyamak. Alah, jan buek, eh. Menyimak orang manyamak. Eh, entahlah. Capek manembak lah. Oh, kama tu? Buat, buat, dang. Kama tu, nampak ni anjiang, dang. Ah, kalau mamburansang se dari pagi. Alah, alah. Capek dah manembak dia. Oke wae. It's okay wae. Lah. Pai anu ah, tembak. Oh. Ko rancak nembak, rancak. Pompa lah barang tu. Hai, sabik lah padi ko tak ah. Pupuah lah baja. Ha, siko cak pinteh lu ah. Woi, malam tigo kayo kukuak lah. Eh, baa caro no, weh? Balam pikik ni mati lah. Baka lah, weh. Bialah dia tu tak lah. Tadi balam tu lah. Oh, mati dah. Banyak lauak siko. Paus ke, aduh, raso deh. Banyak lauak siko. Hari Minggu, pai mangaia. Ado. Urang hari Minggu pai main. Awak pai mangaia. Awak pai main. Cak cari lauak. Hobi tak kenal rugi. Ko anjang lamo lah ka aia. Ko bawal banyak ko turun ni. Bawal putiah. Nah, lah pajam, eh. Ah, ko iyo adang. Baru masuak tu panciang den baru ah. Kali makan tu ikan. Wah, adang tu den ko. Manciang siko. Manciang siko. Ko yang adang. Oi! Ali! Ah, joleh kecek ang. Sia nyuruah manciang siko? Eh, hei, sia nyuruah manciang, bah? Ais. Dari tampek manciang tu, ah, sampai pucuak Marapi tu, ah, ikan larangan den ang tu. Baranjak lah kian, ah. Eh, yo, yo, ah. Eh, jak bilo tu ikan larangan tu, ah. Tahu den, ah. Tai den, ah. Eh, baru mancubo ka lasuah den baru. Ndak do, Dang. Ah, ndak do, ba, ndak do, ba, ndak do. Larangan den. Larangan den, ba, kok tai, tai nek den, nek bini. Macam-macam. Nek bini apak ang, Dang. Mati den baru ang bisa manciang siko. Baranjak lah kian, ah. 5 ari den pasang bibit lang panciang, Dang. Ayolah, pai lah. Mangibak den. Tai nek den tu. Pai ang den. Ih. Sajak bilo lo tai lah tu. Ha. Woi, belerang mah. Mati dah. Lari ang. Lari. Lari ang. Lari. Suka apa dia? Sia tu lah paja ko malang. Oi. Aden di siko kamang yan tu. Ko rumah dah lo. Anu dah. Aduh. Ado balam pikia je dak dah. Ko malam pamenan den mati lo dah. Pamenan den saluang mano ah? Eh, malam lah dah. Ah, ya di rumah lah mata nak. Ah, deh dah. Ba, dapek mati, ba, mati no. Ah, kajang-kajang ni lupo masuak malam dah. Tak lagi ah makan. Baik. Ah, niat dulu. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak dah. Anu dah. Ha. Siko yang sanang manyabik nan dah. Imbau-imbau ni di tigo ayo dah. Ba dak ka tagak talingo danga dah. Ayo warai darai kukuak malam tu. Ah, itu lah. Pulang lah malam lah, agak sikua bana. Ah, den malam den ado ampek ikua dah, cuma yo ka pamenan lo den ka ampek no, ba caro no le dah. Eh, yo, wana ke den dah, agak sikua ke den lah. Pulang ke bana. Ah, lah, lah, kang pulang kan malam den. Aden malam den lah, yo, balam-balam tu lah tinggi harago no ndak do. Wah, no dang lo ko. Itulah, kalau ndak mati. Caliak lah nan sikua ko lah. Ah, deh. Kalau nan tigo itu lah, ndak ka den lapeh tu nah tu. Culah, caliak lah lo. Ah, iko yang mujua lah deh ko dah. Manang aku, kuak malam cako se. Culah, ah, caliak lo dah. Tu. Ah, barang lah ka den lapeh. Aden ko kalau nak pamenan di den sabananyo ko diang ko. Caliak lah, caliak lah pancaliakan mato nah, caliak lah. Itu padiah tu caliak lah. Yo tajam pancaliakan ko, paruah nah caliak dang lah. Yo tajam lah. Taruang panjang lah paruah nah dang lah. Rancak aku lah. Anu lah. Kalau ko taksiran den ko, kalau nan mudiko ko kini ya garang-garang duo pitih nah dang. Duo lah. 2.000, 2 juta tu, ndak 2.000 dang lo. Eh. Ah. Betul lah tak? Ah, siko sajo lah. Siko. Panjang sudah. Ko pulang badiak ko. Ah, 20.000, 2 juta lah 20.000 tu. Yo, ba, dah. Candu nyasak lah. Nak muah dah ndak lapeh malam ni, kalau 20.000 ko ka rokok Sampoerna, ndak lapeh dang sungkuih. Eh. Pulang padi isuak yo ganti lah. Isuak ni bayia. Ni sabana nang ko? Yo. Ko 2 juta dang, ba? Yo. Ah, tu nak masuak sangkak dang lah, mamulang malam. Jadi cako sangkak ko bara lah kini dang ko. Nah, tu lah sangkak kali dah, tambah saketek dulu. Dak, sangkak den ndak den jua doh. Ah, nang mananyo malam sangkak ndak den jua doh. Eh. Tu aja mbok dah. Ah. Ni ang pakai se lah sangkak ko lu ko. Pulang ang kek ko ang tang kamari liak. Ah, deh lah pakai lah. Ah, deh dah pacik lah piti 20 lah. 20 ha, nan ka den bali kini dang 10 nah. Kok hadir kini dapek dang. Ah, awak pai lu se dah. Ma, sangkak den tu iko jan lupo ang lah. Ah, deh lah, aman dah. Dah, dah, assalamualaikum dah. Ko baliak-baliak padiang lah den, den caliak sawah tu di mang mairiak isuak. Iyo, aman dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ini malam, ah. Oke, le. Malam. Ah, ya. Ko rancak pe mikir. Ko kek ah. Ko lo. Alah, tingga deh. Wah, siko mandok cak. Ah, buruang. Dari tadi ndak ado nan mampacah talua den tu. Alah. Op. Ha, ado urang nan di siko apo no? Oh, mati paja. Ini tapi dia menjua. Hoi! Ado bang malam deh. Mantap. Malam pikik mah. Awas lah, lari ya. Hoi, nanti ya. Sasek den dah. Ah, sasek, sasek je. Oi, balam ni tautang urang ang tu. Ah, tembak lo, Yang. Kama ang lari ni, kaja. Oi, jan lari, Yang. Oi. Oi, jan lari, Yang. Dah. Salah tembak dah. Oi, jan lari, Yang. Lari, Yang. Dia masih buta, Nano. Alah, dah, lah malam hari dah. Malam hari dah. Capek, Ang, mari. Jan lari, Ang. Mang lagi deh. Alah, dah mau mana deh? Mana-mana apa? Hari lah malam dah. Tapi itu doh. Malam dah tu kau kena ganti je lah doh. Kau kena ganti manga jak dari lari kamari. Itulah dah. Cako lah ngecek. Dah manga mangaja den. Yo, ang nak manembak malam den. Lah itu dah, dah. Duduaklah siko lu. Caliak jam gadang tu. Cak lah. Rancak dah jam gadang. Tu dah bau kamari ni. Iyo, nah, nah. Hoi. Ayo, buat dah. Buat dah. Oh. Mari ko. Biasa. Lamo nak galeh tu lah. Alah, 8 tahun lah. Wih, duit. Bara dah? Duo lah dah. Tigo lah, Cak. Duo se lah. Tigo lah. Duo. Duo, pakak. Sudah capek lah yang pulang, ah. Yo. Padahal ko. Bialah dia makan lah. Ai, alah. Capek se lah. Sabar lah dah tu, eh. Ini kaki ni yang nang mah. Kamu jual yang bawa ni dia, Bang. Ngalih pi lamo nah, musuh. Ah, baranti lah bali, nanti lah bali lah. Ya, capek lah. Minta ah. Yo, kami. Dah lu. Ah, dah, dah. Ah, udah lu. Alah, lamo nan den taraso ah, manungguan ah. Alih. Bayia alih den mangalih siko ko. Perai se mangalih den siko ko. Bayia lai. Cak, jangan madang lah. Woi.